Ya, ini dia. Ya kawan-kawan, selamat pagi. Kita bertemu lagi di Kota Merdu ini. Sempena 2 hari dari 14 hingga 15 bulan Oktober. Sempena kursus asas pemandu guide yang berlangsung di Walai Tabilung. Dan ini adalah merupakan hari kedua di mana kita membawa peserta-peserta ini experience the best practices of guiding di substation Sorensim ini. Jika anda belum pernah datang di sini, bertandanglah di tempat ini karena awesomeness, the amazing experience, the beautiful substation Sorensim ini pasti tidak akan mengecewakan anda. Dan bagi Nalusmich ini merupakan kali ke-8 datang di sini dan mesti tidak akan kecewa. Dan apakah yang ada di sini adalah facilities yang sangat terbaik. Jika anda tinggal di chalet-chalet di sini, a combination of below 40 packs, senang-senang boleh dimuatkan di sini. Tidak termasuk camping yang ada seperti di depan ini. Dan padang yang luas untuk camping di sini, Nalusmich rasa boleh memuatkan lebih daripada 200 orang. Keluasan padang ini, kecantikan landscape dia, sukar untuk dikatakan dengan kata-kata lah. Jadi anda harus datang di sini dari Kota Murudu, datang sini dalam lebih kurang 45 minit driving, jalan yang bagus dan experience different types of tourism yang ada di sini. Ya, ini dia peserta-peserta pemandu asas kursus pemandu guide yang semuanya didatangkan dari Kota Murudu, belia-belia yang ada di sana. We need to empower them with knowledge, ya. Dan seperti biasa, sebelum kita jalankan kegiatan hiking dan on the spot guiding, kita juga diberi taklimat oleh Sabapak yang dilakukan oleh Gundahing Jack, ya. So a lot of information yang telah dikongsikan oleh Jack dan juga soal jawab juga berlaku di mana jika ada kemuskilan dari peserta-peserta, pegawai Sabapak Gundahing Jack akan menerangkan apakah kemuskilan tersebut. Ya, jadi two ways communication to actually exchange knowledge yang sangat berguna pada hari kedua itu. Jadi Nalusmich berterima kasih kepada Kementerian Belia dan Sukan kerana telah bekerjasama ataupun menaja program ini untuk kita empower the youth. Ya, youth empowerment is very important for the state, so that as the industry grow, the soft skill also grow to actually serve the industry. Ya, so dan jika kita lihat inisiatif Sabah Maju Jaya, ia juga menekankan tentang human capital development, dan bravo tu Kementerian Belia dan Sukan Sabah lah kerana mengadakan program seperti ini, ya. Dan ini dia peserta-peserta semua. Dan di situ Tuan Jack dia menerangkan, sekali lagi saya mention earlier, dia menerangkan latar belakang tempat ini, apakah yang perlu dan juga apakah yang tidak perlu dilakukan di sini, dan bagaimanakah Sabapak bekerja keras untuk conserve and preserve this area for the public, for the general public, domestic tourism, international tourism to come here and to experience the best of nature, home to nature yang ada di substation Sorensim ini. Awesome, So Nalusmich macam mata ruja, walaupun sudah beberapa kali datang di sini, this place never fail me, ya. Never fail Nalusmich. Sentiasa ceria dengan suasana landscape yang terbaik. Peserta-peserta itu dia pegawai KBS Gundahing Nazri dan juga Hizran di situ. Ya, experience guide. Dia juga menerangkan bahawa di sini ada birding trail yang sudah siap, one loop 3 km, lebih daripada 80 spesies burung yang ada di sini, dan some of them adalah endemic di sini, ya. Jadi lihatlah bagaimana excitednya peserta-peserta ini, tidak sabar-sabar untuk hit the trail dan mempelajari ilmu guiding yang diturunkan baik daripada Sabapak ataupun license guide Gundahing Hizran, ya. Inilah dia terus menerangkan tanpa jemu transfer that knowledge kepada peserta-peserta belia di antara 17 hingga 40 tahun ini, ya. So awesome, so amazing, program yang baik untuk kita memperkasakan belia yang ada di sini, ya. So again, Nalusmich always into knowledge transfer, always believe knowledge is power, ya. Ini dia, dan juga penerangan daripada Hizran license guide. Ini dia,
awesome. Seorang yang profesional, seorang yang experience, mempunyai 3 license guide yang telah berkecimpung dalam dunia kerjaya guide ini lebih daripada 10 tahun, bermula daripada kosong sehinggalah beliau menjadi qualified guide. Jika kita melihat bila Naldo Smith mendengar cerita ataupun latar belakang Tuan Hizran ini, sangatlah memberikan kita satu motivasi yang awesome, di mana dia bermula daripada kosong sehinggalah dia perlahan-lahan naik sehinggalah apa yang dia capai sekarang adalah sangat membanggakan. Dan Tuan Hizran menyatakan bahawa dia pernah membawa guest, yaitu partner kepada Bill Gates yang datang di Sabah ini, So this is a very VVIP guest, and according to him it's a privilege to be able to guide, to be able to deliver service Sabahan hospitality to those VIP. So awesome, sangat awesome. So bravo to Hizran. Thank you for your knowledge. Thank you for sharing your skill and knowledge to them. Dan selepas itu kita kopi-kopi. Kopi-kopi dulu, minum-minum kopi, isi perut sebelum kita berangkat. Hizran di sana sedang tekun, dia set up dia punya birding gear, kamera yang boleh tahan juga dia punya harga. But again, if your passion is into birding, everything is possible for you to get that gear. So thank you to Hizran. Itu dah nampak Nazri di sana, KBS officer. Thank you and well done. Ini dia, apa-apapun makanan di sini yang dibawa kalau di kawasan-kawasan hutan memang sedap. Kopi kah, kui kah, semuanya masuk saja dalam mulut. So awesome lah. So kita teruskan. Ini dia grup. Wah, cuaca yang bagus. Itu dia Tuan Janis. Semua peserta sangat excited. Awesome. Jadi siapa saja yang belum pernah datang di sini, datanglah di Substation Sorinsim. You can experience birding, nature, heritage, wildlife, dan juga health tourism, education tourism as well. Combination, so much more to explore. Ini dia, fit semendak dah. Itu dia. Sangat excited. Waiting to explore. Dan kebanyakan mereka first time datang di sini, walaupun mereka orang Kota Marudu. And this is again awesome experience for them to be exposed to the product, the tourism product yang ada di Substation Sorinsim ini, yang juga merupakan salah satu daerah yang termasuk dalam Global UNESCO Geopark, termasuk selain daripada Kota Marudu dan Ranau. Ini dia perjalanan sangat santai. Inilah denai burung ataupun birding trail, one loop 3 km, cemented. Dia punya jalan pun bagus, semen, dan sangat sesuai lah untuk birding, sangat sesuai untuk lung washing, sangat sesuai untuk early morning walk. So bagi siapa yang di Kota Marudu belum tahu tempat ini, datanglah di Substation Sorinsim. Yes, health is wealth. Hiking is so fun in this area. Kita bersama dengan expert birding. Jadi, apakah pendapat anda tentang produk baru di Sorinsim ini dari Sabapak? Okey, hari ini bila terkejut juga bila sampai ke Sorinsim. Fasiliti yang ada di sini boleh katakan tip top, dan denai tidak dijangkakan di mana laluan ini cemented. So baik untuk bird watcher. So next time kita cuba promote tempat ni sebagai salah satu tempat destinasi bird watcher. Jadi saya difahamkan bahawa Tuan telah membuat inventory burung di sini. Jadi dalam proses pengenalan ID burung-burung yang ada di sini, ada berapa spesies yang ada di sini? Okey, saya cuma datang sini 2 tahun lepas. Lebih kurang dalam spesies yang saya rakamkan dengan kamera, lebih kurang dalam 20 spesies. Tapi menurut Sabapak Ranger,
dalam 80 lebih spesies burung yang ada di sini. Ya. Ya, salah satu burung yang bukan endemik tapi sangat istimewa dipanggil SM Paradise Flycatcher. Oh, sekarang sudah diganti nama, panggil Blades Paradise Flycatcher. Cantik burung, cantik, warna putih, ekor yang panjang. Jadi di sini ada, kalau dikatakan endemik burung sini ada dia punya nih nama. Saya rasa endemik mungkin ada tuan, kalau di-explore lagi. Tapi bagi pandangan saya mungkin beberapa spesies, salah satunya adalah pita. Pita. Keberangkalian black-headed pita, di mana pita ini cuma ditemui di Sabah sahaja. Yang sangat unik tuan-tuan, ataupun dikenali sebagai black crown pita. Oh, black crown pita. Oh, jadi apakah saranan tuan kepada yang belum pernah datang di sini, yang ingin adventure, bukan saja hiking dan sebagainya, tetapi bird watching juga, dan kita difahamkan bahwa ada juga makam-makam sejarah di sini. Jadi apakah saranan tuan kepada yang belum pernah datang di sini? Okey, pandangan saya baik datang, rugi tak datang. Rugi ya. Kenapa? Bukan saja para penggemar bird watching ini, mereka boleh membawa sekali keluarga boleh bersantai, ya, disebabkan di sini ada sungai yang sangat cantik, fasiliti yang tip top, dan selain daripada itu bolehlah berlalu tempat-tempat bersejarah di kawasan sini. Ya. Ya, jadi itu dia. Baik. Serba sedikit input daripada senior ataupun experience guide kita. Jadi nantikan, tonton video ini sampai habis, karena ada lagi aktiviti di atas dan banyak lagi yang awesome dan amazing activity after this. Nalu Smith, ciao for now. Mungkin orang buat ini selepas kamu inventory itu hari, kan? Banyak potensi dia, 80 lebih dari bagus kita buat, kan? Ya, kita sekarang bersama salah satu peserta, Mira, peserta khusus Asas Guide yang telah diadakan sejak kemarin, dan sekarang kita field visit di Sorinsim. Jadi, apakah pendapat Mira tentang program seperti ini? Program seperti ini bagus, diwujudkan untuk para belia, khususnya di Kota Marudu, karena tempat pelancongan seperti ini bukan baru diketahui, tapi Tidak diketengahkan? ya, tidak diketengahkan. Jadi wujudnya khusus seperti ini dapat membimbing, mengajar, memberi guide untuk mereka menjadi guide kepada pelancong Ya. yang akan datang. Nalu Smith sangat setuju, sebab dengan adanya program seperti ini, the transfer of knowledge, know-how akan diturunkan kepada community ataupun belia, agar mereka empowered by that knowledge, dan mereka juga akan berkongsi knowledge ini dengan rekan-rekan family dan juga siapa sahaja yang berminat untuk menjadi guide. Jadi seperti yang Mira katakan, tempat ini cantik, cuma the visibility of this product tidak di publishkan ataupun tidak to be made known by the public. Jadi this is the time, lihat video ini dan datanglah di sini di Sorinsim Substation di Kota Marudu. Karena bukan saya di Kota Marudu, bukan saya tempat ini yang menarik, ada banyak lagi yang Anda nih perlu explore. Dan apakah kata-kata terakhir dari Miss Mira? Jom mari datang di Kota Marudu. Ya, itu dia. Thank you to Mira, salah satu peserta Asas Basic Guide pemandu pelancong. Dan yang lain sudah ada di depan. Dan kita punya, itu dia. Jadi kita teruskan, keep on watching this video until the end, because a lot of activities ahead. Kita juga akan melawat makam Si Gunting, dan ada satu lagi makam mereka katakan paling manusia paling tinggi lah, 20 kaki kalau tidak silap. This is Sorinsim Substation under Sabah Park. Thank you to Sabah Park for protecting this area for normal people like us, for public to experience
the amazing home to nature in Kota Marudu. Next, mari kita dengar pendapat, kita interview Mr. Janis ini, orang kuat pelancongan Kota Marudu. Ya, ini dia orang kuat Persatuan Pelancongan Kota Marudu. Dan kita sekarang sedang berada di Substation Sorinsim untuk kita hiking membawa 20 peserta belia-belia untuk kursus asas guide ini. Jadi kita bersama kita adalah Tuan Janis, handsome boy. Sekali lagi bersama kita adalah Tuan Janis. Jadi apakah pendapat Tuan Janis tentang program kursus asas pemandu pelancong yang dikelolakan oleh KBS bersama dengan Persatuan Pelancongan Kota Marudu? Oke, terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada pihak KBS, Kementerian Belia dan Sukan, dan juga Persatuan Pembangunan Pelancongan Kota Marudu serta dengan sahabat Tourism Board karena telah memberi peluang kepada kami, khususnya kepada golongan belia di daerah Kota Marudu untuk mengadakan program kursus asas pemandu pelancong. Dan dalam tempo 2 hari ini, golongan belia yang telah menyertai program ini mendapat banyak input ataupun maklumat mengenai macam mana cara mereka memandu pelancong, khususnya di kawasan Kota Marudu ini yang bakal dikirap sebagai tapak Kinabalu Geopark global nanti. Global ya. Itu merupakan salah satu brand yang sangat mantap yang memberi manfaat bukan saja Kota Marudu tetapi Ranau dan Kota Belud. Dan apakah dari segi pemerhatian Tuan Janis, apakah kursus-kursus memperkasakan modal insan ini perlu diteruskan? Ya, memang kita mengharapkan kursus-kursus umpama ini untuk tujuan memperkasakan modal insan, khususnya dalam melahirkan pemandu pelancong di kalangan belia amat diperlukan, sebabkan elemen pemandu pelancong itu merupakan salah satu community dalam pelancongan. Dan kita juga berharap agar apabila Kinabalu Geopark ini dikirap sebagai UNESCO Global Geopark, kita sudah bersedia untuk menyambut pelancong dan kita ada golongan belia yang sudi menjadi pemandu pelancong kepada pelancong-pelancong antarabangsa nanti. Ya, dan bagi siapa yang belum pernah datang di sini, banyak produk-produk yang perlu Anda experience di sini. Apakah pesanan Tuan Janis untuk mereka yang belum bertandang ke Kota Marudu, dan apakah produk-produk yang pelancongan yang harus mereka experience di Kota Marudu? Oke, jadi kepada mereka di luar sana, Kota Marudu merupakan salah satu tapak Kinabalu Geopark, dan kita sedang berusaha untuk mempromosikan Kota Marudu Geotourism, di mana kita ada beberapa tapak geo, tapak bio, dan tapak budaya. Tapak geo kita ada Sungai Beliajung Geosite. Kalau tapak budaya kita ada Walai Tabilung. Kemudian tapak bio kita ada Marudu Bay, Mount Cochrane, dan juga Taman Kinabalu Substation Sorinsim. Jadi datanglah ke Kota Marudu dan merasa sendiri apakah itu Kota Marudu Geotourism. Ya, itu dia tadi serba sedikit input yang sangat berguna daripada Tuan Janis. Dan apa yang kita katakan, if adventure, heritage, culture and geotourism is your passion, Kota Marudu is your destination. Itu dia. Oke, terima kasih. Ya kawan-kawan, ini dia sebahagian daripada denai yang ada sini. Trail memang cantik, memang dibersihkan untuk sampai ke makam Si Gunting. Dan makam siapa lagi, Tunis? Makam Gambalio. Makam Gambalio, orang bilang yang paling tinggi di sini. Berapa tinggi, Tunis? 20 kaki. 20 kaki tinggi dia, legend lah. Legend. Dan juga makam Si Gunting yang dulu menentang pemungutan cukai British dulu. Jadi a lot of things that you can experience, bukan saja bird watching, nature, heritage, dan juga home to nature yang ada di Sorinsim, Kota Marudu ini. Jadi bagi siapa yang belum pernah datang sini, seperti yang Tuan Janis katakan, datanglah di sini, plan your time with your family, spend your quality time, your weekend, get away from the busy city of Kota Kinabalu to come to Sorinsim Substation Sorinsim, Kota Marudu, while enjoying the culture at Walai Tabilung and the traditional food also in Walai Tabilung. You can also experience the best of nature at Sorinsim Substation, Kota Marudu. Now let's meet
tengok video ini sampai habis, because ada beberapa lagi tempat di depan yang perlu Anda lihat dan perlu Anda experience virtually. Ya kawan-kawan, ini lagi sebahagian dari Denai ataupun trail yang menuju ke makam Si Gunting. Sangat cantik, dipelihara oleh Sabapak. Thank you to Sabapak. Dia memang as 5 years old pun, budak-budak pun boleh join di sini. Every morning, tidak panas dan sesuai untuk lung washing, sesuai untuk bakar lemak yang degil. This is Serensim Substation, Kota Marudu, Sabah, Malaysia, Borneo. I think tidak lama lagi sampai di makam itu, dan Alismis akan tunjukkan makam Si Gunting dan Gambaliu. Ya, jadi thank you for supporting this channel. Thank you for your time to watch this video, and do share with your fellow friends, family, baik di Sabah, Malaysia ataupun di luar negara. Let them see, let them know that we have a high quality forest that yet to be experienced by many. Ya, so nantikan selepas ini. Mana pacar? Mana sudah? Ini luar saya. Ya, kita telah sampai di makam Gambaliu, merupakan salah satu legenda di sini. Tidak pasti sama ada dusun kan ini? Dusun, tapi orang bilang sangat tinggi. Tapi walau bagaimanapun kita dengar sendiri cerita yang disampaikan oleh Mr. Jack. Ya, terima kasih untuk makluman semua. Ini adalah makam Gambaliu. Gambaliu ini adalah seorang dikira gergasi lah. Dia adalah manusia yang besar. Jadi mengikut cerita pada orang-orang daripada orang kampung pada tahun yang dulu-dulu, ini ukuran makam dia adalah 24 kaki. Ini adalah ukuran makam sahaja, tapi sama saja dikubur, dia dipotong lagi lutut untuk mendapat ini kuburan 24 kaki lah. Jadi saya rasa dia punya besar itu lebih daripada 24 kaki, sebab semasa penguburan itu dia dipotong lutut. Usia tidak dapat dipastikan sama ada dia masih mempunyai waris-waris di sinilah kan? Ya, mengikut cerita-cerita orang-orang kampung, ada dia punya ada dia punya keturunan lah. Keturunan. Tapi mungkin keturunan yang keberapa sudah. Oke. Mungkin paling terdekat tahun depan kami akan upgrade ini tempat lah. Salah satu dia mungkin kita buat pemasangan pondok dan juga papan tanda supaya lebih lagi lebih menarik lagi lah. Jadi, pada guide-guide mungkin tahun-tahun akan datang, bawalah kita punya turis datang sini. Alright? Ya, ini dia sempena orang gergasi. Mereka namakan sungai ini sebagai Sungai Gambaliu, di mana Alismis difahamkan kalau dulu-dulu dia berbaring di sungai ini. Sungai ini akan dia macam jadi empangan. Bagaimana besarnya Gambaliu ini ya. Seterusnya kita dengar pula pendapat salah seorang peserta kursus asas pemandu pelancong ini. Feedback and insight dari beliau. Ya, ini dia handsome boy, salah satu peserta kursus asas pemandu pelancong. Jadi mungkin boleh bagi tahu nama dan apakah pendapat Anda tentang program kursus asas pemandu pelancong ini. Hai semua, saya Elvis. Saya salah satu peserta daripada program asas pemandu pelancong. Pengalaman yang saya dapat untuk program ini sangat bagus. Program seperti ini boleh meningkatkan kita punya keyakinan, sama kita boleh belajar lebih daripada sebelum kita belajar sebelum nih. Kalau kita sudah ikut nih program kan, pengalaman kita tuh lebih terbuka dan kita boleh berfungsi sama orang lain lagi. Ya, jadi maknanya exposure pendedahan seperti ini membolehkan kita lagi memahami proses guiding itu, dan apakah itu storytelling dan apakah penceritaan yang
sepatutnya kita sampaikan kepada pelawat, kan? Ya. Jadi apakah adakah program-program seperti ini harus diteruskan kepada belia-belia lain? Program seperti ini memang patut diteruskan kalau boleh. Kalau macam hari ini sangat saya rasa sangat pendek dia punya tempo, jadi macam tidak puas hati lah. Kalau boleh, kalau ada diadakan lagi program macam ini, kalau boleh dalam 1 minggu lah begitu, supaya pengalaman untuk kursus pemandu pelancong ini lebih mendalam lagi. Ya, itu analisme sangat setuju. Tapi memandangkan ini adalah pengenalan dan asas, mungkin di program kedua mungkin akan dilanjutkan agar pendedahan itu lagi mantap dan embracing that knowledge also semakin mantap supaya pemandu-pemandu pelancong yang dilatih ini boleh menjadi mentor kepada belia-belia yang lain. Ya, betul. Jadi apakah saranan anda kepada siapa saja yang belum pernah datang di Sorinsim Substation Kota Marudu ini? Oke, kepada anak-anak muda terutamanya, kamu mesti datang di Sorinsim supaya kamu lebih sendiri merasakan pengalaman untuk hiking di sini, dan juga lepas itu kalau kamu pulang dari sini kamu boleh kongsi sama kawan-kawan kamu pengalaman yang kamu dapat di sini. Di sini suasana di sini lebih nyaman, eksotik dan macam-macam lagi lah. Hebat, Ya, hebat, amazing. hebat. Ya. Jadi untuk play terakhir mungkin Tempinai boleh sarankan kepada, sekali lagi sarankan kepada bukan saja Kota Marudu tapi dari daerah lain ataupun luar negara untuk datang di sini tapi dalam bahasa dusun. Untuk pelancong-pelancong luar Sabah, mau hiti Sabah terutamanya hiti Sorinsim, mau lawat hiti supaya kopurimannya kau sendiri tit pengalaman mau hiking hiti. Jadi dialu-alukan rumiko hiti. Ya, itu dia tadi bahasa tempatan Sabah, yaitu dusun dari Kota Marudu. Jadi kita teruskan perjalanan dan kita dengar pula pendapat peserta yang lain. Dan ini dia makam Si Gunting yang memberontak terhadap British disebabkan oleh pemungutan cukai. Ini dia makam dia, dan waris-waris dia masih ada di Kampung Sorinsim. Dan again, this is heritage tourism yang perlu kita ketahui di Substation Sorinsim ini. Dan mari kita dengar cerita sejarah Si Gunting ini daripada Mr. Gunahing Jack. Ya, kita telah sampai di makam Si Gunting, merupakan salah satu pahlawan dusun pada tahun 1894 ini. Beliau telah memberontak ataupun melawan British mungkin kerana memungut cukai dan membebankan penduduk-penduduk kampung pada masa itu. Jadi mungkin kita boleh bertanya dengan Gunahing Jack secara lanjut tentang sejarah Si Gunting ini. Oke, terima kasih kita punya Tuan. Apa yang puan-puan nampak sekarang di depan ini adalah makam Si Gunting. Seperti kita nampak di depan ini, biodata Si Gunting ini kita boleh baca, dan Si Gunting merupakan pahlawan terdahulu dari suku kaum dusun. Oke. Dan beliau dilahirkan di kampung dilahirkan di sinilah, di Kampung Sorinsim ini. Dulu dikenali sebagai Mumus. Mumus itu adalah terletak di tempat kita briefing di awal tadi. Karena panggil sana adalah kawasan Mumus. Di galeri tadi itu di sana kawasan dorang buat dia punya pejabat lah waktu musim-musim ada British, dan juga pada tahun 1859 ke bawah waktu dahulu. Dan dalam usia sekitar 35 tahun yang si Gunting ini, beliau telah menjadi wira dalam pemberontakan menentang penjajah British pada tahun dahulu. Okay. Beliau dan pengikutnya telah melancarkan perang gerila terhadap British sehingga berjaya memusnahkan balai polis di depan tadi itu, yang tempat kita briefing awal. Dan pada masa itu pihak British telah mengisytiharkan perang dikenali sebagai perang Si Gunting di antara tahun 1894 sehingga 1901.
selepas 7 tahun berperang, kedua pihak bersetuju untuk tanda tangan perjanjian damai lah. Mungkin pada usia itu, pada masa itu memang mereka ini bukan alang-alang lagi, mungkin begigit betul lah. Dan untuk makluman dari kawasan tadi kita briefing itu, sehingga di sini kawasan inilah tempat mereka berperang. Kalau musim itu British guna Sinapang, si Gunting ini guna kampung punya cara, sehingga Gunung Nambuyukong itu saya dipahamkan dia berada di sana apabila British itu melawan si Gunting ini buat perangkap sampai ke Siguling Batu. Itulah British pun dikira macam win-win lah. Pengikut si Gunting ini ada juga yang jalan ataupun mati di situ. Ini British pun ada juga yang mati kena dengan perangkap si Gunting ini, right? Dan si Gunting ini juga meninggal dunia dalam tahun 1905 ketika beliau berusia 47 tahun. Dan untuk makluman di sini tempat beliau berperang dengan British tuh, apa yang tuan-tuan puan-puan nampak di sebelah kanan sana, di depan sana dekat Tuan Rachel tuh, ada nampak batu sana, batu kecil. Itulah ada yang meninggal di situ, tapi tidak dapat dipastikan sama ada pihak British yang meninggal itu ataupun pengikut si Gunting. Itu sana karena kasih direct terus kubur. Itulah karena kasih tanda-tanda batu. Dan ada lagi di sekitar sini, tidak dapat dipastikan sebab sudah sudah jauh dia punya kita punya tahun yang dahulu. Tapi kosan sinilah dia ada yang meninggal terus karena kubur di situ. Right? Oh, jadi untuk soalan selanjutnya, adakah tinggalan atau waris-waris si Gunting ini yang datang melawat di tempat ini? Yes, memang ada. Waris-waris dia ada di kampung Serinsim tersebut. Dia punya cicit-cicit lah. Oh, memang ada. Dan cicit tersebut sekarang adalah ketua kampung. Ketua kampung Serinsim. Mungkin next time ataupun bila-bila masa kita boleh panggil dia, kita jumpa dia, lebih tahu nih cerita lah. Ya, jadi apakah saranan Tuan Jack kepada yang belum pernah datang di sini melawat tempat ini? Oke, saranan kepada orang-orang di luar sana, marilah kita sama-sama datang ke tempat ini untuk mendalami ini pahlawan, sebab dialah salah satu contoh sebagai contoh untuk kita dalami untuk mempertahankan kawasan dan juga kita punya adat dari tahun dahulu. Ya, terima kasih kepada Tuan Jack. Sama-sama. Nah, itu dia pengetahuan serba sedikit daripada sejarah tempat ini, dan nantikan video selanjutnya dari Knowledge Beach. Ya, kita bersama dengan Mana ini? Dah lah. Future Guide untuk re-explain apakah sejarah tentang si Gunting ini. Oke, selamat datang pada yang datang pada hari ini. Hari ini kita berada di makam si Gunting yang kemarin kita cakap di tempat latihan. Jadi kita berada di lokasi dia sekarang, yang di depan kita sekarang. Oke, menceritakan pasal si Gunting ini. Si Gunting ini adalah seorang pahlawan yang terunggul di ketika itu. Beliau dilahirkan di sinilah, di kampung Serinsim. Yang Serinsim yang kita berdiri tadi itu briefing di bawah, ya di Serinsim termasuk di sini. Dia telah menjadi wira di ketika itu dan memberontak melawan itu British di ketika itu. Dan beliau telah mengikuti melancarkan perang di ketika itu, perang untuk dia melawan itu British lah, sehingga memusnahkan itu balai polis. Kamu tahu balai polis itu di mana? Tidak. Yang kita berdiri tadi sebelum kita bergerak tuh, dulu di sana adalah balai polis. Jadi si Gunting dengan orang-orang dia telah memusnahkan itu cara peperangan dorang pasang perangkap dengan menggunakan batu-batu. Batu tuh dia buang macam mana, dia lawan guna batu lah, dia kasih gulik lawan itu British. Dan yang perangkap tuh saya tidak dapat bayangkan macam mana perangkap dia, tapi kamu dapat bayangkan lah kalau sampai British pun meninggal kena perangkap dia.
Kalau ada contoh perangkap mungkin kita boleh tengok, tapi ya. Dipahamkan lagi, Segunting juga melakukan atau melaksanakan perang gorila. Yes. Adakah itu benar? Ya. Yes, itu betul. Dia ada tertulis di sini. Perang gerila terhadap British. Ya, itu yang menyebabkan termusnah itu balai polis di bawah sana tuh. Ya, pasal itu perang gerila lah. Ada lagi persoalan? Saya punya pertanyaan. Itu dia meninggal pada tahun 1905. Oke. Jadi adakah British yang setelah membina balai polis di sini dengan pihak British yang membuat itu landasan kereta api di Sungai Beliaju? Itu yang sama kah di pihak pasukan ya? Itu saya tidak pasti ya Tuan. Sebab ya, saya kalau itu 1905 itu Ya. landasan kereta api di ya di Baliajong tuh kan ya. Itu saya pun tertanya-tanya, adakah dorang adakah itu sama? Sama grup? British yang sama Ya, atau sama tidak? grup, Pak. Ada sesiapa yang tahu pasal itu? Ada yang tahu kah? Ada sesiapa yang tahu persoalan Tuan Jenis? Cek Saya rasa dia sama tuan. sama kan? Sama ini Bang Mengucupai. Sebab dia- begini, cerita ini kan kalau yang makam Said Usman di perang Merudu pada tahun 1845. Iya. Jadi sebelum itu Ya, kan mungkin si Gunting dengan British. Said Usman ini satu geng juga nih. Mungkin juga. Sebab dia punya perang Merudu 1845, mungkin dia sempat ikut lagi. Ya. Tapi yang 1905 ini landasan kereta api telah dibina di Sungai Beliaju. Jadi ada kesamaan ini. British yang jadi pemerintahnya dengan British yang buat landasan kereta api di Sungai Beliaju. Satu grup lah itu. Iya, saya rasa dia memang satu grup sebab diorang kan tuh semakin lama di Sabah diorang tahu di sini kaya dengan sumber asli. Jadi diorang meneroka satu tempat ke satu tempat. Jadi secara keseluruhannya memang diorang tuh satu pasukan lah. Sama- Saya punya Sama-sama British yang menyerang tuh kubu Said Usman. 1845. Geng gitu apa? satu geng juga. Itu geng kan. Ya. Jadi di sini semua kan terjawab satu soalan kan. Sebab saya sendiri pun tidak pasti yang itu jawaban dia. Jadi kemungkinan besar British yang berperang dengan si Gunting ada kaitan dengan yang siapa yang ada pergi Beliajong tuh? Sungai Beliajong. Kamu sudah ada yang pernah pergi kan? Ada. Dia sana ada landasan bekas landasan kereta api. Tapi tinggal bersih-bersih lagi. Begini-begini Pak di sana. Sudah kan angkat. Perang Jepun bila Jepun datang ke Sabah. Tahun bila Jepun datang. Siapa tahu sejarahnya sempat 43. Iya, 40 tahun selepas itulah. Dikatakan ada satu penjara Jepun dibina di kawasan Simpang 3 itu. Tapi kita tidak tahu di mana tempatnya waktu perang Jepun. Tahun berapa? Jadi orang-orang Jepun kan diambil itu orang-orang British. Mungkin yang kamu alih kan dia pergi sana, dia kasih dia pancung kepala. Oh, yang Jepun yang pancung British. Ya British. Oke. Sebab dulu di Simpang 3 itu pejabat British kan ya. Itu yang ada itu estate kelapa sawit itu kan itu adalah dimiliki oleh syarikat North Borneo British dulu. Not Borneo. Ya, ada satu soalan sini, dia bilang, saya dengarlah, kenapa si Gunting, apa menyebabkan si Gunting meninggal? Adakah dia dibunuh, ada sakit, ataupun Sakit aja. Kakak ini Tuan, kami pun dalam Pencarian. pencarian kenapa dia punya cicit kenapa apa? inilah kita Saya rasa dia sakit kan. Karena kayaknya kita jumpa dia punya cicit lah. Lagi pun benar, terlampau benar tidak cukup. lagipun dia di kebal kan. Mengikut sejarah lah itu dia memang ada sakit tuh. Ya itu dia juga. Sudah tahu Kinsa karena sudah tahu dulu mah Kinsa. Sudah tahu Kinsa. ya sebelum itu dia tadi wakil daripada guide, pelatih guide. Jadi mungkin kita bagi dia tepukan, ya. Ya, jadi Terima kasih karena mendengar. Sama muda. Knowledge di sini sebenarnya banyak ya. Salah satunya adalah sejarah. Kita boleh terapkan sejarah. Dua adalah dari segi alam semula jadi, ada pokok-pokok ataupun tumbuh-tumbuhan, mungkin kita boleh bercerita mengenai harba-harba yang ada di sekeliling. Ya, harba-harba dan bird watching adalah salah satu produk yang kita boleh berkongsi dengan pelancong-pelancong yang in the future lah akan datang ke sini.
ya. Dan selain daripada itu adventure, jungle trekking ataupun pergi ke Gunung Namoyokon, ya, itu adalah salah satu, ya. Dan selain daripada itu rekreasi di mana kita boleh membawa keluarga untuk spend quality time di kawasan camping ground tadi. Dan fasiliti sebenarnya sangat terbaik, ya. Saya pernah datang sini, saya pernah tengok dia punya tandas dan juga bilik mandi terbaik, ya, boleh katakan 5 star, ya, boleh katakan 5 star. Jadi mungkin dari segi kebersihan tuan, mungkin boleh dia adalah perbaiki, ya. Tapi sebenarnya fasilitas sangat terbaik, ya. Okey, itu saja bagi saya, ya. Adalah di Kudat, ya, first settlement di Kudat. Mungkin juga sebab-sebab yang inilah, sebab-sebab ini, ya, first settlement, ya, di Kudat. Dan mungkin oleh kerana disebabkan faktor cukai, ramai yang tidak berapa setuju, ya. Siapa tidak setuju, kan? Semua pun tidak setuju. Tapi orang-orang kita pun mungkin juga ada salah faham di situ disebabkan mungkin British sudah meminta izin daripada Sultan Brunei, di mana masa itu kita dibawa Sultan Brunei dan Syarif Osman dan juga si Gunting, mungkin mereka ada memainkan peranan untuk membayar cukai kepada ataupun ufti dipanggil kepada Sultan Brunei. Tapi tiba-tiba pula syarikat British ataupun pihak British sampai, ya, dan masa itu kita tidak tahu sama ada perjanjian di antara British dan juga Sultan Brunei, ya, ataupun perjanjian British dan juga Sultan Sulu. Kita pun tidak tahu apa perjanjian mereka. Dan tiba-tiba orang-orang di sini kena membayar cukai. Dan cukai, kalau kita refer kepada sejarah Mat Saleh, first settlement on Gaya Island 1881, di mana Mat Saleh pun tidak bersetuju, ya. British pihaknya implement head tax, maksudnya cukai per kapala. Setiap orang kena bayar cukai. Siapa yang terkejut, kan, tiba-tiba orang luar datang masuk ke kampung kita, tempat kita pula bayar cukai. Sedangkan itu tempat kita. Jadi itu yang dia kumpulkan orang untuk serang, ya. Jadi kemungkinan juga masa itu the first capital city for North Borneo tidak sukses di sini, ya, dan mereka pindah ke Sandakan. So Sandakan adalah second, ya, capital city di North Borneo, dan last kali adalah di Chesterton dan sekarang dikenali sebagai Kota Kinabalu. Sebenarnya ini sejarah kita boleh relate, ya, dari satu tempat ke satu tempat, ya. Menarik juga, tuan-tuan Muhammad. Ya, kawan-kawan, ini dia makam Si Gambaliu yang merupakan orang gergasi, ketinggian 24 kaki dan sangat tinggi. The legend still lives on. Dan kita meneruskan perjalanan balik, dan inilah experience yang sukar dilupakan oleh Nelly Smith, di mana kita dapat memindahkan ataupun we transfer the knowledge, the know-how into guiding kepada belia-belia ini, dan mungkin mereka akan atau tercetusnya insight untuk mereka menjadi guide Bertaulia dan menjadi idol ataupun role model kepada belia-belia lain. So thank you to KBS again, thank you to Janice, thank you to Walai Tabilung. Ya, ini dia 2 orang peserta kursus asas guide yang ada di Kota Marudu. Mungkin boleh beritahu nama dan soalan dia adalah selepas 2 hari dan sekarang field site visit, apakah pendapat anda tentang program seperti ini dan perlukah dia diteruskan? Oke, selamat petang. Jangan dulu tuan. Kejap. Oke, dia belum bersedia, tapi sekali lagi. Oke. Selamat petang. Nama saya Nimrod dan ini kawan saya, nama dia Aznil. Oke. Jadi apa yang saya dapati dalam kursus 2 hari ini sangat-sangat membuka minda saya, terutama dalam bidang pergaidan lah. Jadi apa yang saya dapat di sini, saya dapat belajar banyak ilmu tentang tumbuh-tumbuhan, bahkan ekosistem di sinilah, terutamanya di bagian pelancongan Serinsim ini. Oke, jadi bagi anak-anak muda dan yang seangkatan dengan saya, kalau kita tidak mencoba hal-hal yang baru, siapa lagi yang ingin mencoba? Jadi kita kena belajar dan kena yakin supaya generasi akan datang tahu tentang persekitaran kita yang sangat unik dan sangat bersejarah lah. Jadi apapun kita kena mencoba dan memberitahu kepada orang luar di sana bahwa di tempat kita ini mempunyai nilai sejarah dan
tinggi nilainya di mata dunia lah. Jadi sama-samalah kita tingkatkan mutu pelancongan kita di Malaysia ini, khususnya di Sabah lah. Oke, itu saja pendapat saya lah. Ya, jadi adakah program asas pemandu pelancong ini baik untuk belia? Kalau saya baik untuk belia karena boleh itu mengasah dan juga mengetahui jenis-jenis tumbuhan dan juga ekosistem di Sabah. Jadi mungkin the transfer of knowledge, know-how itu kepada belia-belia seperti peserta seperti kamu akan menambahkan lagi ilmu di dada, dan mungkin satu hari nanti boleh dijadikan sebagai kerjaya, kita tidak tahu. Sebab macam Nimrod cakap tadi, ambillah peluang itu, berani mencoba agar ia akan dapat memberikan satu value kepada kita. Jadi apakah saranan anda kepada yang belum pernah datang di Kota Marudu ini, terutamanya di substation Sorensim ini, dengan adanya heritage tourism, nature tourism, pacat pun boleh tahan, tapi bagus untuk apa ini di experience, dan apakah saranan kepada yang belum pernah datang di sini? Oke, bagi kawan-kawan yang belum pernah datang ke Sorensim ini, marilah kita sama-sama datang ke sini untuk pertama kita ingin mengetahui tentang apa yang ada di Sorensim ini, dan yang kedua kita akan mengetahui sejenis tumbuhan di sinilah. Dan di sini juga terdapat beberapa jenis tumbuhan lah, terutamanya bunga replesia. Jadi secara otomatis itu boleh menambah kita punya pengetahuan lah, dan secara tidak langsung kalau siapa yang ingin mengetahui lebih lanjut tentang perkembangan ataupun ekosistem yang ada di sini, bolehlah bawa keluarga dan kawan-kawan untuk datang ke sinilah untuk melihat sendiri dan merasai experience macam mana sampai ke sini dan apa yang kita akan dapat. Oke, itu saja. Bagaimana pula dengan Tampinai? Apakah saranan anda kepada kawan-kawan yang ada di luar daerah ataupun di daerah-daerah lain yang belum pernah sampai di awesome, amazing substation Sorensim ini? Apakah saranan ataupun mungkin menyarankan mereka supaya melawatlah di tempat ini dengan keluarga? Tempat ini baik untuk keluarga dan boleh bawa rekan-rekan lah. Bawa rekan-rekan untuk merasai pengalaman berada di sini lah. Pengalaman di tempat ini, dan juga dapat mengetahui lebih lanjut dari ekosistem tempat ini. Sorensim inilah. Ya. Jadi itu dia. Inilah bakal-bakal guide yang merupakan belia di sini. Semoga mereka diberikan berkat dan juga positivity to embrace new knowledge, to empower another youth for Kota Marudu tourism. Bye. Sekali lagi kita bersama dengan kita punya handsome boy ini. Jadi sekali lagi sebelum kita mengakhiri kita punya trip di sini, apakah saranan anda kepada sesiapa yang belum pernah datang ke sini tapi dalam bahasa ibunda? Oke, jadi isayat apu pernah minongoi city. Kayo no mo ito ko sama-sama city. Angatan ito ng ruang ataupun keluarga mo city dot mengalawat mengirasa do pengalaman lah inunitanu toko city. Jadi secara langsung dino kanu toko dot ilmu elan toko nunut waro city lah. Jadi ino naman to di dogon. Jadi kita sarankan agar mereka datang di substation Sorensim itu ya. Jadi Irina ya? Oh, Irina. Bagus kau. Oke. Ya kawan-kawan, selepas saja sampai balik ke starting point ini, apa yang menarik di sini adalah kita boleh terus berehat sekejap dan berendam di sungai yang jernih dan sejuk ini ya. Wow, so sangat komplit, sangat awesome, sangat amazing. Come here, experience substation Sorensim, Kota Marudu. Ini dia gambar-gambar para peserta kursus asas pemandu pelancong dan juga apa yang terjadi di sepanjang trail. Ini dia Hizran, expert guide. Dan inilah grup-grup itu. Dan memang bagi Nalusmich, thank you for supporting this channel. Thank you to all the youth in Kota Marudu
for being so awesome, for being so amazing. You have a very great potential to be great. Jangan berhenti di sini. Carry on. All the best. Search for knowledge, empower, embrace them, and serve it to the world. God bless. Naluch Mitch.